Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi oc, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh. Ging-Sou yiem wuov Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc, Matv^tai Sou 16 zaang 24 yiemc mingh taux 26 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh gorngv duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh. Maaih i kang mbuo doqc Ging-Sou, Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 21 yiemc, Matv^tai Sou 16 zaang 24 yiemc mingh taux 26 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor yie doqc mbuo mangc jienv. Naaiv se yiem Lugaa Sou 12 zaang 13 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem wuov guanh mienh maaih laanh mienh gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aah! Tov mbuox yie nyei gorx zorqv yie nyei die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh bun yie oc. Yesu dau ninh, Youz aah! Haaix dauh orn yie zoux bun zorng mienh, zorqv meih mbuo nyei jaa-dingh ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem maaih nyei ga'naaiv. Yesu ziouc gorngv naaiv diuh waac-beiv mbuox ninh mbuo, Maaih dauh butv zoih mienh maaih lingh ndeic longx haic, zuangx duqv ga'naaiv camv. Naaiv dauh butv zoih mienh hnamv daaih, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux mv bei? Yie siou daaih nyei ga'naaiv yie maiv maaih dorngx dapv duqv njiec. Ninh aengx hnamv cuotv, Aav, yie oix zuqc caeqv nqoi yie nyei loz-lamz, aengx ganh zoux gauh hlo, ziouc zorqv yie nyei laangh ziqc caux yietc zungv siou daaih nyei ga'naaiv dapv jienv. Ninh aengx hnamv daaih, Aav, yie nyei maengc gengh longx haic aqv. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv yie maaih gaux nyanc gaux hopv ziex hnyangx. Yie kungx bueix jienv nyanc bueix jienv hopv njien-youh a'nziaauc hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv-hngongx aah! Ih muonz meih oix zuqc daic aqv. Meih siou daaih liouh meih ganh longc nyei ga'naaiv, naaiv nzunc oix benx haaix dauh nyei? Yesu gorngv setv mueiz waac, Haaix dauh kungx oix siou jienv ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se hnangv wuov dauh butv zoih mienh, hngongx nyei mienh nor, ei Tin-Hungh mangc ninh se mienh jomc mienh. Matv^tai Sou 16 zaang 24 mingh taux 26, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh oix gan yie mingh oix zuqc siev jienv ninh ganh, ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh kungx oix hnamv njoux ninh ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh aqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih nyei haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Eix leiz gorngv maiv maaih haaix nyungc. So mbuo mangc Maako Sou 8 zaang 36 mingh taux 37 gorngv fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo sai mangc muonc Ging-Sou oc hnangv nor. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih oc, bun mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en-zingh bun yie mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc meih nyei waac. Hnangv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv nor, meih nyei waac se zien leiz, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh bun hoqc nyei mienh, bun haiz nyei mienh haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac, haih ei meih hatc nyei waac, a'hneiv zipv dongh meih nyei zien doz-leiz bun taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo muangx longx meih donv nyei waac, bun yie mbuo haih hitv yiem meih kuinx nyei waac, orn nyei waac, nunz nyei waac, Zaangc Diex. Hnangv Cong-Mengh Waac Sou 27 zaang 20 yiemc gorngv nor, Ziouv aac, yiemh gen caux zuqc mietc nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen nor, yietc liuz mbuo buatc taux yietc liuz maaih mienh mv buangv hnangv m'zing nor. Mienh m'zing ninh mbuo hanc nyei jauv yietc liuz maiv gaux. Fih hnangv nyei, mbuo buatc taux gengh zien nyei, yiemh gen caux mienh hanc nyei dorngx naaic yietc liuz maiv haih buangv. Hnangv deic nyuoqc nor, yie mbuo nyei hnyouv gengh yietc liuz mv gaux, mv buangv hnyouv yiem naaiv baamh gen cuotv liuz yie mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv. Mv baac se gorngv yie mbuo duqv nzengc lungh ndiev, duqv nzengc m'zing buatc nyei, duqv nzengc hnyouv hanc nyei, duqv nzengc hnyouv oix nyei, nyungc-nyungc lungh ndiev yie mbuo duqv nzengc. Mv baac yie mbuo piatv, yie mbuo piatv tin-dorngh, yie mbuo piatv wuov jaaix jiex, piatv wuov lingh wuonh nyei jauv, Zaangc Diex, yie mbuo gengh piatv nyungc-nyungc. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih orn-lorqc yiem Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih mengh nyei gorngv, haih bun yie mbuo mv daan hnangv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv nzengc lungh ndiev nyungc-nyungc nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo ndortv yie mbuo nyei lingh wuonh, ndortv yie mbuo ganh nyei maengc se maiv ziqc zinh Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih buatc cing buatc tong Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie porv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei eix leiz, Zaangc Diex. Weic naaic bun haiz nyei mienh ninh mbuo m'normh duqv haiz, mv baac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zanc jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu naaic nyei waac naaic gengh jienv haic. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac zuqc mietc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Naaiv Lugaa Sou 9 zaang 25 yiemc fih hnangv nyei hnangv jangx Matv^tai Sou nor. Matv^tai Sou gorngv duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac ndortv ganh nyei maengc. Duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, dongh meih hanc nyei, dongh meih oix nyei, dongh meih m'zing buatc nyei, dongh meih hnyouv hanc nyei, nyungc-nyungc dongh meih oix nyei orqc, mv baac ndortv meih lingh wuonh, ndortv deic nyuoqc, za'gengh maiv lamh longc yiem meih maengc naaic. Yiem naaiv baamh gen orqc, mienh camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv taux yaac mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo lingh wuonh naaic haaix jaaix. Ninh mbuo lingh wuonh nyei jaax-zinh naaic ninh mbuo zieqv mv duqv. Mbuo buatc taux mienh nyei Ging-Sou naaic mbuo buatc faan daaih nor, se gorngv mbuo buatc taux camv nyei, yietv faan daaih nzaangc mv horpc nor, faan zuqc nor piatv ninh eix leiz mingh. Mienh nyei Ging-Sou naaic hnangv nor. Yiem naaiv naaic, mienh nyei Ging-Sou gorngv duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv ganh nyei maengc. Maengc mbuo buatc taux mienh nyei waac naaiv ninh piatv deix eix leiz mingh. Maengc naaic mbuo buatc taux orqc, maengc naaic mv zeiz lingh wuonh orqc. Lingh wuonh caux maengc naaic mv fih hnangv. Dongh joux waac naaic, Janx nyei waac naaic gorngv soul fai gorngv lingh wuonh. Mienh nyei Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei faan orqc, mbuo buatc taux faan waac daaih mv doix dongh Ging-Sou nyei zien eix leiz. Liuz nor se gorngv mbuo buatc taux waac mv zuqc nor, waac pien deix nor eix leiz gengh pien camv nyei hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou waac nor. Liuz nor ziouc bun mbuo se gorngv mbuo mv haih doqc ganh nyungc waac, mv haih doqc ganh nyungc Ging-Sou, kungx haih doqc mienh waac orqc. Se gorngv bun haih kungx haih doqc mienh waac, kungx haih doqc nduqc nyungc waac nyei mienh, mbuo gengh piatv Ging-Sou nyei eix leiz camv nyei, maaih ziex norm dorngx nyei. Hnangv nyungc zeiv yie gorngv mbuox mbuo maaih ziex norm dorngx. Hnangv nyungc zeiv yiem wuov Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc. Mbuo mienh nyei waac gorngv orqc, horpc zuqc faan gorngv hnyouv, mv baac mbuo mienh nyei waac faan gorngv Singx Lingh. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh buoqc zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc, mbuo mienh nyei Ging-Sou gorngv longc Singx Lingh, liuz longc zien leiz. Mv baac Janx nyei Ging-Sou, ei Ging-Sou naaic oix zuqc longc hnyouv yaac longc zien leiz, weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh, mbuo mv haih longc Tin-Hungh zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc longc hnyouv caux zien leiz, oix zuqc maaih hnyouv nyei longc zuqc hnyouv, yaac oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Maaih hnyouv mv hiuv duqv zien leiz mv haih zaangc. Hiuv duqv zien leiz mv baac mv maaih hnyouv yaac mv haih zaangc. Oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz. Matv^tai Sou, gorngv taux Matv^tai Sou 24 zaang 39 yiemc mingh taux 41 yiemc yaac fih hnangv nyei. Maaih camv nyei weic zuqc mbuo haih doqc nduqc nyungc waac, mienh waac hnangv liuz nor, horpc zuqc faan gorngv zorqv mingh. Mv baac mbuo mienh nyei waac faan gorngv zipv mingh. Hnangv nor nor mbuo buatc pien mingh orqc. Mbuo buatc taux maaih dauh mienh zoux gong yiem wuov ndeic zuqc zorqv mingh, weic zuqc hnangv wuom yiem wuov, mbuo buatc taux hnangv Noyaa nyei ziangh hoc orqc, wuom zorqv mingh, wuom guaatv mingh. Guaatv mingh wuov deix zuqc dingc zuiz. Mbuo buatc taux zorqv mingh wuov deix zuqc dingc zuiz. Mv baac weic zuqc mbuo mv haih doqc ganh fingx waac fai mbuo mv hiuv duqv Janx-Gikc waac, mbuo mienh nyei Ging-Sou naaic zinh ndaangc yiem Janx-Gikc waac faan benx Janx-Aengx waac, liuz mbuo aengx faan benx ganh nyungc waac, liuz se aengx faan benx mbuo mienh waac daaih. Weic naaic orqc, mbuo ndortv waac se gorngv mbuo tiuv yietc joux waac hnangv, faan yietc joux waac dorngc hnangv orqc, liuz nor za'naaic yienc nzengc eix leiz. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv dieh fingx nyei waac, mbuo buatc taux zipv mingh caux zorqv mingh naaic mv fih hnangv. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo yiem Matv^tai Sou naaic horpc zuqc faan gorngv zorqv mingh, zorqv mingh dingc zuiz, mv zeiz zipv mingh. Liouh njiec, wuov dauh liouh njiec duqv longx orqc, mv zeiz gorngv guangc njiec. Naaic mbuo mangc taux Ging-Sou, zungv mbuo mangc ninh context, mbuo mangc faaux faaux njiec njiec, mbuo longc dongh wuov Matv^tai Sou 24 zaang 39 yiemc porv duqv mengh nyei, porv mengh 40, 41 orqc. Hnangv mbuo buatc yiem naaiv Matv^tai Sou 16 zaang 24 yiemc nor, mienh waac gorngv maengc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv ganh nyei maengc. Mv baac Janx nyei Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv taux maengc nyei jauv. Mbuo mienh waac gorngv maengc, horpc zuqc faan daaih gorngv taux gorngv lingh wuonh. Mienh nyei waac faan gorngv maengc, Janx nyei waac faan gorngv benx lingh wuonh. Maengc caux lingh wuonh naaic mv fih hnangv. Naaiv naaic gengh mv fih hnangv orqc. Maengc caux lingh wuonh naaic eix leiz leih go haic. Waac faan dorngc ziouc yienc domh eix leiz. Mienv nyei hungh, Saadaan orqc, mbuo buatc taux longc ziex nyungc nyei nduov, nduov mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo nyei lingh wuonh naaic, jaaix mbuo lingh wuonh naaic maaih jaax-zinh, mv zeiz maengc hnangv. Weic maengc naaic mbuo daic liuz nor oc, daic liuz lingh wuonh naaic yietc liuz mv haih daic. Hnangv nor naaic mv zeiz maengc. Yaac se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei maengc, meih daic mingh hnangv nor, zorqv daic mingh meih sienx Tin-Hungh mienh daaih duqv mingh tin-dorngh mi'aqv oc. Naaiv naaic Ging-Sou nyei waac gorngv naaic duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv ganh nyei lingh wuonh, maaih leiz gorngv mingh ndortv dekc nyuoqc. Naaic haaix nor gaengh ganh nyungc nyei oc. Nduqc diuh maengc mbuo mv lauh oix jiex, mv baac lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic. Naaiv gengh jienv gorqv da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, duqv nzengc lungh ndiev. Duqv nzengc lungh ndiev oc. Yesu naaic nyei waac, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ganh zuqc mietc, naaic gauh horpc oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem Lugaa Sou faan daaih gauh zuqc. Wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maiv maaih lamh longc oc. Maaih leiz gorngv se gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, meih m'zing buatc nyei, meih hnyouv hanc nyei, meih oix nyei, meih duqv nzengc, mv baac meih zuqc mietc. Zuqc mietc maaih leiz gorngv mv duqv njoux nyei mienh. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc porv duqv mengh nyei oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc mietc. Mv sienx kaux Tin-Hungh mienh zuqc mietc oc. Mbuo buatc taux weic naaiv ninh gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac zuqc mietc, maaih leiz gorngv mv duqv njoux nor, wuov dauh duqv nyei naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem Matv^tai Sou 16 zaang 20 gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, mv zeiz gorngv zuqc guangc ninh nyei maengc mv baac zuqc ndortv, zuqc ninh nyei ndortv nyei lingh wuonh oc. Ninh duqv wuov nyungc naaic maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc ndortv ninh lingh wuonh. Zuqc ndortv lingh wuonh nor, ninh duqv nyei naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Duqv nzengc lungh ndiev, duqv nzengc baamh gen nyei zinh nyaanh oc. Duqv nzengc baamh gen nyei mengh dauh, duqv nzengc baamh gen nyei gong-mengh, duqv nzengc baamh gen nyei hatc maaz, dongh baamh mienh funx maaih jaax-zinh zic zinh nyei, dongh baamh mienh oix nyei, hanc nyei, mauv nyei, duqv nzengc mv deix oc. Mv baac ndortv ganh nyei lingh wuonh. Ndortv ganh nyei lingh wuonh, lingh wuonh zuqc ndortv weic mv sienx kaux Yesu. Mbuo buatc hnangv wuov dauh butv-zoih mienh naaic gaax Yesu oc, yie zuqc hnangv nor zoux se daaih duqv njoux. Yesu gorngv naaic gaax ninh, meih ei jienv deix lingc, ei jienv deix leiz. Ninh gorngv ninh faix coc ninh ei jienv zoux nyei. Yesu gorngv, Yesu buatc ninh hnamv haic ninh maaih ga'naaiv oc, weic zuqc ninh butv-zoih mienh. Yesu gorngv, maaic liuz meih ga'naaiv daaih gan yie. Ninh zanc mv mingh gan Yesu oc, weic zuqc ninh maaih ga'naaiv camv haic, ninh biaux mi'aqv, ninh mingh mi'aqv. Mbuo buatc taux fangx ndongc naaiv nqaengc oc, duqv nzengc nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh nyei lingh wuonh, naaic gengh maiv lamh longc yaac aav. Naaiv naaic mbuo buatc taux mengh nyei cing nyei oc. Naaic mbuo buatc taux weic mbuo ndortv lingh wuonh nyei mienh naaic, weic ninh mbuo mv sienx Yesu, weic ninh mbuo mv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yiem setv mueiz, weic zuqc ninh mbuo mv duqv yiem tin-dorngh nyei mienh. Naaiv se zuqc mietc nyei mienh, za'gengh maiv lamh longc nyei sic. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv nor oc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo heuc Yesu nyei mbuox, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv baac meih haaix nor heuc Ziouv nyei mbuox, se gorngv meih mv hiuv duqv Ziouv nyei mbuox naaic hnangv nor, hnangv nor se daaih qiemx zuqc mienh douc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei mbuox. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc ninh gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux oc. Haaix dauh sienx kaux Yesu oc, Yesu daic mingh, da'faam hnoi nangh daaih naaic kuv fienx oc, wuov dauh ziouc duqv njoux. Naaiv mbuo buatc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo benx ninh nyei sai-gorx nyei mienh oc. Sienx liuz Yesu duqv njoux mienh, mbuo benx Yesu sai-gorx mienh. Benx sai-gorx mienh maaih eix leiz gorngv mbuo ei Ziouv nyei mienh. Mbuo muangx ninh nyei waac mienh, mbuo ndaam jienv mbuo ganh nziepc zaangc jaax gan ninh mingh nyei mienh. Se gorngv mbuo ziangh weic mbuo ganh oc, mbuo oix zuqc nyaiv oc, mbuo buatc zuqc kouv, zuqc buangh zuqc ziex nyungc, yaac zuqc ndortv caux guangc mbuo ganh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo ziangh weic Ziouv oc, weic ninh nor, mbuo duqv ziangh maengc. Mv daan gorngv duqv yietc liuz maengc, duqv orn-lorqc nyei maengc, duqv buangv nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, benx Yesu sai-gorx nyei mienh aqv, se zuqc guangc maengc nyei mienh. Maiv zeiz, zuqc guangc mbuo nyei maengc, zuqc siev mbuo nyei maengc, mv baac mv zeiz ndortv maengc nyei mienh. Oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc, oix zuqc siev ganh nyei maengc. Naaiv oix zuqc ndaam jienv ganh nziepc zaangc jaax gan jienv Yesu hnoi-hnoi mingh. Oix zuqc diev kouv oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc diev kouv cingx daaih duqv njien-youh. Mbuo oix zuqc siev ndaangc mbuo se haih duqv siou. Naaiv hnangv nor, oix zuqc bun se haih duqv nzuonx oc, duqv buonc nzuonx. Mbuo oix zuqc suei cingx daaih haih duqv hingh. Mbuo mv daan hnangv, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih ziex nyungc. Mbuo zoux nyei, mbuo benx Yesu sai-gorx naaic, doix-dekc taux baamh mienh buatc funx duqv longx nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor, duqv nzengc nyungc-nyungc. Butv zoih se, hnangv yie gorngv nor, zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Butv zoih se benx longx nyei fuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Maaih zinh nyaanh oc, butv zoih Se gorngv butv daaih mbuo longc weic Tin-Hungh, longc weic mienh. Hnangv da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc ninh gorngv, heuc butv-zoih mienh mv duqv kaux zinh nyaanh nyei jauv, mv baac kaux Ziouv. Butv-zoih nyei mienh camv nyei gan Yesu oc, yiem gitv lungh ndiev naaic yaac maaih butv-zoih mienh camv ih zanc sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo daaih. Yiem Matv^tai Sou 27 zaang 57 yiemc, Lugaa Sou 9 zaang 2 yiemc, Lugaa Sou 8 zaang 3 yiemc, mbuo buatc cing nyei, zoux zingx lorz duqv zinh nyaanh naaic mv dorngc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo, hnangv yie gorngv lorqc, zoux zingx nyei lorz zinh nyaanh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv daaih zoux. Mv baac mbuo mv dungx bun zinh nyaanh gunv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv oix bun mbuo weic zinh nyaanh, weic zinh zoih nyei jauv, weic oix butv zoih jauv baamz zuiz leih Tin-Hungh go. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, maaih mienh weic oix butv zoih daaih zoux zuiz duqv zinh nyaanh, zoux zuiz duqv butv zoih. Weic naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 18 ninh gorngv, oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih daaih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv nyei liepc ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. Weic naaiv oc, maiv dungx la'kuqv oc, maiv dungx laaic duqv gorngv mbuo butv zoih naaic mbuo ganh nyei banh zeic. Maaih mienh laaic duqv gorngv, O, yie ganh banh zeic, yie ganh nyei maengc bun yie haih butv zoih daaih. Mv zeiz. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, zuqc jangx jienv Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun mbuo butv zoih. Weic haaix nyungc butv zoih oc? Weic bun mbuo haih fu-sux ninh, haih hinc ninh nyei njang-laangc. Weic oix duqv, naaiv mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei weic oix duqv lungh ndiev ziouc ndortv lingh wuonh, weic zunc baamh gen nyei jauv. Naaiv nyungc mienh oc, ziangh weic zinh nyaanh. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh buangh jiex nyungc mienh nyei, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic weic zinh nyaanh, ninh mbuo zunc zinh nyaanh nyei jauv. Yie gorngv mv dungx laaic duqv gorngv baamh gen nyei ga'naaiv naaic haih bun mbuo nyei hnyouv haih buangv. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc oc, se gorngv ninh mbuo duqv naaiv duqv naaiv duqv wuov nor, daaih ninh mbuo nyei maengc haih buangv. Meih duqv naaic duqv naaiv daaih, meih jaa duqv camv, meih hnyouv jaa kungx. Cuotv liuz meih maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv meih nyei maengc, meih maaih mv deix baamh gen nyei ga'naaiv caamx baav ga'naaiv naaic jaa maaih jaa hnyouv kungx. Mbuo buatc taux gengh zien nyei oc. Naaiv naaic hnangv naaiv mbuo buatc taux. Weic zuqc naaiv naaic bun mbuo mangc taux Ging-Sou mengh nyei. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv hnangv yietc dauh mienh. Naaiv Ging-Sou naaiv nqaengc gorngv hnangv Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh. Ging-Sou ninh gorngv daaih mbuo mengh nyei oc, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh naaic, zuqc ganh nyei maengc ndortv naaic mv maaih jaax-zinh, zuqc ndortv deic nyuoqc mv maaih jaax-zinh naaic, muangx naaiv Yesu gorngv naaiv mengh jiex, maaih dauh domh butv-zoih mienh zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx hnangv, hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Aengx maaih dauh ndortv naanc nyei mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc, zuov hngh-hmeiv ndortv nyanc, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv Apc^laa^ham yiem mingh tin-dorngh. Butv-zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv. Daic mingh nyei mienh i dauh zungv biopv fih hnangv nyei. Ninh mingh yiem yiemh gen, zuqc diev mun diev kouv mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 23 yiemc. Mbuo buatc duqv cing, buatc duqv nqaengc gorqv, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh gengh mv maaih jaax-zinh. Mv dauh butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen oc, ninh zuqv, mbuo mienh nyei waac gorngv zuqv lui-houx naaic dongh jaaix jiex nyei lui-houx. Butv-zoih mienh zuqv jaaix jiex nyei lui-houx. Mbuo mienh nyei waac gorngv zuqv ciouh zuqv dunc oc. Zuqv lui-houx nyanc orv hopv diuv njien-youh. Mv baac mv sienx Yesu oc, liemh maaih nyungc-nyungc duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac mv sienx Yesu, daic mingh, sin biopv njiec ndau, lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Mienh jiex mienh oc, sienx Yesu mienh, Laa^saa^latv mienh, butv faang butv laaix buangv nzengc sin, mingh tengx mienh tov hngh-hmeiv nyanc, juv zungv mangc mv faaux mueic ninh mingh mbiec ninh. Mv baac ninh daic mingh oc, fin-mienh dorh ninh mingh tin-dorngh. Meih mbuo naaic gaax yie, meih hnangv naaiv hiuv duqv ninh sienx Yesu oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv ninh daic mingh, fin-mienh dorh ninh mingh wuov, ninh ong-taaix ngaeqv Apc^laa^ham wuov yiem. Maaih eix leiz gorngv ninh mingh tin-dorngh naaic, duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, sienx kaux Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Jangx duqv oc, Yesu gorngv mbuox dauh ziepc nzaangc jaax, dauh ziepc zaqc aqv, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei dorngx. Naaiv mengh nyei bun mbuo buatc taux ninh sienx Yesu nyei mienh. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei. Maaih camv jienv ninh mbuo oix mauv, oix maaih, daaih gaux ziex hnyangx, ziex doic mienh longc. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv yietc hnoi bun mbuo maaih yietc hnoi gaux nyanc nyei. Mv baac mbuo buatc taux oc, mv zeiz dongh mbuo oix nyei, Tin-Hungh mv zeiz bun mbuo oix nyei, mbuo hanc nyei, mbuo mauv nyei. Weic haaix nyungc oc? Weic bun mbuo oc, oix bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Oix bun mbuo zieqv duqv gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Cong-Mengh Sou da'10 zaang 22 gorngv, se Ziouv ceix fuqv bun mbuo butv zoih, ninh yaac maiv jaa youh nzauh. Mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo buatc taux maaih Tin-Hungh, mbuo gengh maaih nyungc-nyungc. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Duqv nzengc lungh ndiev oc, duqv nzengc lungh ndiev nyei mienh, mbuo buatc hnangv butv-zoih mienh. Yiem wuov Lugaa Sou 16 zaang nor. Mv baac oc, ndortv ninh lingh wuonh gengh mv zic. Yie oix gorngv diuh waac-fangx daaih bun mbuo muangx taux oc. Hnangv naaiv ninh gorngv taux dauh butv-zoih mienh. Mv dauh butv-zoih nyei mienh oc, ninh gengh butv-zoih haic. Gorngv taux butv-zoih mienh, liuz wuov zanc hnoi naaiv maaih dauh mienh lunx mienh buatc mv dauh butv-zoih mienh. Ninh gengh butv-zoih haic. Mv dauh mienh lunx mienh gorngv, haaix dauh buatc dauh butv-zoih mienh yiem norm laangz nor? Mv dauh mienh lunx mienh gorngv mbuox dauh butv-zoih mienh caux ninh gorngv waac, ninh gorngv, yiem mbuo nyei laangz nor, haaix dauh buatc taux meih, ninh mbuo yaac gengh mueic jieqv gorngv meih. Butv-zoih mienh gorngv mbuox ninh, zoux haaix nyungc mienh mueic jieqv? Yie maiv hiuv duqv weic haaix diuc ninh mbuo zuqc mueic jieqv niaa. Butv-zoih mienh hnangv nor gorngv mbuox mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh gorngv mbuox dauh butv-zoih mienh oc, ninh gorngv, gengh nor, meih butv zoih gorx, meih maaih ziex ziux nyaanh, ziex million, ziex billion nyaanh. Hnamv mangc gaax maah, yietc hlaax nyieqc meih duqv nyaanh ndongc haaix camv, duqv bieqc ndongc haaix camv, duqv mbu'ziex waanc nyaanh, duqv mbu'ziex ziux nyaanh bieqc meih nyei nyaanh lamz. Butv-zoih mienh gorngv, naaiv fungc haih faaux duqv meih mueic jieqv? Yie nyei nyaanh oc, yie nyei nyaanh aqv, mv zic duqv meih mueic jieqv lorqc. Ninh gorngv hnangv nor mbuox dauh mienh lunx mienh. Ninh gorngv taux gorngv, meih maaih nyanc maaih hopv daaih gaux niaa. Butv-zoih mienh hnangv nor mbuox dauh mienh lunx mienh. Mv baac dauh mienh lunx mienh dau ninh gorngv, mv baac hnamv mangc gaax maah, meih maaih ziex baeqv norm biauv, ziex baeqv norm cie, ziex baeqv norm poux, meih ndongc naaic butv zoih. Butv-zoih mienh gorngv mbuox ninh, naaic fungc faaux duqv meih mueic jieqv? Yie kungx haih yiem duqv yietc norm biauv yietc nzunc hnangv niaa. Nyanc yie yietc nzunc haih nyanc duqv yietc donx hnaangx hnangv niaa. Zuqv nyei lui-houx yie haih zuqv duqv yietc yiemc hnangv niaa. Naaiv mv deix zungv naaiv yie mv haih dorh nyungc caux yie mingh niaa. Yie nzuonx seix mv haih dorh niaa, mv faaux duqv meih mueic jieqv, mv faaux duqv meih korv-fiqv lorqc. Butv-zoih mienh huin nqaang gorngv mbuox dauh mienh lunx mienh, yie gorngv nyungc kuv waac mbuox meih maah. Meih hanc zoqc nyei yiem maengc nor, meih gauh maaih njien-youh. Meih hanc zoqc deix yiem meih maengc nor, meih gauh maaih njien-youh. Meih mueic jieqv deix zoqc deix yiem meih maengc nor, meih gauh njien-youh. Mv dauh butv-zoih mienh hnangv nor gorngv mbuox mv dauh mienh lunx mienh dongh ninh mauv mueic jieqv nyei oc. Mv dauh butv-zoih mienh gorngv, yie maaih yietc zungv zinh zoih, maiv haih maaiz, maiv haih maaiz duqv, maiv haih duqv maaiz duqv, maiv haih borqv duqv nyei maengc ndaauv deix. Yietc hnoi daaih caux meih maaih yietc hnoi fih hnangv nyei. Mv maaih ganh nyungc. Mv haih maaiz duqv yie gauh lunx deix. Meih corc lunx gorx, yie zungv gox nzengc aqv. Yie zungv haih maaiz duqv lunx deix. Maiv haih bun yie mv zuqc daic. Mv gunv butv-zoih gorngv maiv haih bun yie mv zuqc daic. Yie daic liuz nor ni oc, yie haih dorh duqv deix ga'naaiv mingh nyei fai? Maiv haih dorh duqv yietc nyungc mingh oc. Ninh gorngv mbuox dauh mienh lunx mienh, fun aah! Fun aah! Meih maiv oix, meih maiv oix lorqc, meih mv horpc zuqc lorqc, mueic jieqv lorqc mv deix naaiv. Mbuo buatc taux i dauh mienh oc, ninh mbuo m'zing mangc taux nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yie gorngv taux mbuox mbuo mangc taux, mangc bun mbuo mangc taux fangx gorngv mbuo zuqc zuotc gorngv taux butv-zoih nyei mienh. Butv-zoih nyei mienh bun mbuo mv zuqc faaux duqv mbuo mueic jieqv. Weic zuqc ninh mbuo nyanc daaih caux mbuo nyanc yietc donx fih hnangv nyei. Yietc nzunc daaih bieqc duqv yietc norm cie hnangv. Yietc nzunc daaih yiem duqv yietc norm biauv hnangv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc, duqv nzengc lungh ndiev nyei butv-zoih mienh. Mv baac mv sienx Yesu oc, ndortv ninh mbuo lingh wuonh. Mienh nyei Ging-Sou faan piatv gorngv ndortv maengc nor. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou nyei waac gorngv zuqc mietc nyei mienh ndortv ninh mbuo lingh wuonh. Janx nyei waac gorngv lingh wuonh. Yesu ganh gorngv oc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc mietc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Lugaa Sou da'9 zaang 25 yiemc, yiem Matv^tai Sou 16 zaang 26 yiemc, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh maengc fai zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zeiz guangc ninh ganh maengc, zuqc ndortv deic nyuoqc, ninh duqv wuov deix ga'naaiv oc, maaih haaix nyungc? Ndortv lingh wuonh nyei mienh aeqv, zuqc mietc nyei mienh, se mv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, mv sienx Yesu nyei mienh oc. Zuqc ndortv yietc liuz zuqc daic nyei mienh, zuqc yietc liuz douz-koiv buov nyei mienh. Mienh nyei waac, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac guangc ninh nyei maengc, guangc ninh nyei maengc oc. Matv^taai Sou 16 zaang 26 yiemc naaic, jienv naaic mv zeiz guangc meih maengc hnangv. Hnangv nor maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo duqv nzengc ga'naaiv oc, dangh ninh mbuo gox daic guangc ninh mbuo maengc duqv mi'aqv oc. Mv zeiz hnangv nor. Duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac ndortv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ninh mbuo lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic hnangv nor oc. Yesu porv mengh nyei yiem wuov Lugaa Sou 9 zaang 25 yiemc porv mengh nyei, Yesu ganh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac zuqc mietc, zuqc mietc, zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv mienh faan nyei waac gorngv taux guangc maengc se piatv zien eix leiz. Guangc maengc se maiv hiev yie aax. Guangc maengc se maiv ndongc ndortv deic nyuoqc hniev. Maaih mienh haih gox daaih guangc ninh mbuo maengc, ninh mbuo ziangh seix mienh zornc daaih ndortv ninh mbuo maengc, mv baac duqv mingh tin-dorngh nor se mv hiev. Hnangv wuov dauh butv-zoih mienh yiem Lugaa Sou nor, se gorngv ninh zuqv ziouh zuqv dunc nyei, njien-youh orn-lorqc nyei, mv baac daic mingh duqv mingh tin-dorngh nor, naaic ninh guangc ninh maengc. Mv baac Ging-Sou mv zeiz gorngv guangc maengc. Ging-Sou ninh gorngv ndortv ninh lingh wuonh. Duqv lungh ndiev nyungc-nyungc nzengc, mv baac ndortv lingh wuonh gengh mv zic. Weic naaiv mbuo mienh nyei waac faan daaih heng haic, mv zeiz Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor. Yietc liuz zuqc mietc, Ging-Sou ninh gorngv, naaiv mbuo buatc taux se gorngv oc, ndortv lingh wuonh nyei mienh yietc liuz zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv yietc liuz zuqc mietc, nqaeqv jienv Ziouv nyei nza'hmien caux ninh njang-laangc nyei domh qaqv. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 9 yiemc. Zuqc lingh wuonh, ndortv lingh wuonh nyei mienh naaic mv daaih gorngv yietc liuz zuqc mietc oc. Waaic nyei zoi bieqc domh douh nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx sing bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Matv^taai Sou 13 zaang 50 yiemc. Ndortv lingh wuonh naaic hnangv nor oc, eix leiz. Se gorngv meih nyei buoz nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc mingh. Zoqc jieqv buoz mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i jieqv buoz mv baac ndortv deic nyuoqc, bieqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz. Naaiv oc, Maako Sou 9 zaang 43 yiemc. Naaiv ndortv lingh wuonh oc, naaic hnangv nor. Naaic mbuo buatc taux ndortv deic nyuoqc, bieqc douz yietc liuz zieqc jienv nyei douz. Ging-Sou ninh gorngv So^ndom caux Go^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, zuqc dingc zuiz. Naaiv hnangv nor, ndortv deic nyuoqc, ndortv lingh wuonh, yietc zungv gorngv naaic mv zeiz gorngv ndortv maengc, mv zeiz gorngv guangc maengc oc. Duqv nzengc nyungc-nyungc lungh ndiev nyei, mv baac ndortv ganh nyei lingh wuonh. Mv daaih gorngv mbuo buatc taux oc, ndortv deic nyuoqc maaih domh nqaeqv. Mv daaih gorngv zuqc domh douz nzauc buo jienv. Mv daaih gorngv maaih douz yietc liuz mv daic nyei bungx sing bungx qiex ngaatc jienv diev nyei dorngx. Mv daaih gorngv zuqc dingc zuiz. Mv daaih gorngv zuqc yiem deic nyuoqc. Naaiv gengh hiev gorx zien Ging-Sou nyei eix leiz naaic, weic naaiv duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv lingh wuonh gengh mv zic zinh. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yiem Tin-Hungh zeix daaih nyei mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex lingh wuonh? Maiv maaih oc. Yiem Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyei oc. Weic naaiv tin-dorngh Diex cingx paaiv singx dorn oc daaih njoux mbuo. Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, biomv nyei qiex bieqc mbuo daaih, bun mbuo baamh mienh maaih lingh wuonh. Mbuo mienh nyei waac gorngv oc, zorqv mbuo naaic mienh lingh wuonh haaix nyungc oc? Yiem naaiv Ging-Sou nor lingh wuonh, mbuo nyei qiex oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun qiex mbuo daaih, ninh nanv, longc nie nanv daaih, bun mbuo maaih ninh fangx zeiv, biomv nyei qiex bieqc bun mbuo daaih, bun mbuo mienh waac gorngv maaih lingh wuonh. Mbuo nyei qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx tin-dorngh hnangv Yaakopv Sou gorngv nor oc. Se gorngv oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx tin-dorngh. Mbuo nyei sin aengx nzuonx nie, aengx biopv nzuonx nie oc. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo qiex dangx oc, mbuo nyei sin biopv njiec nie zeiz nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh oc, zuqc mingh yiem yiemh gen deic nyuoqc. Gorngv taux gorngv ndortv lingh wuonh. Mbuo buatc mv dungx dorh minc zinh caamx baav nyei ga'naaiv daaih tiuv yietc liuz maiv daic nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, hnangv Yesu gorngv taux wuov dauh butv-zoih mienh nor, ninh gorngv, O, yie gengh maaih ga'naaiv camv gorx, nyanc nyanc mv hingh, nongc nongc mv hingh aqv, zuqc gomv domh lamz. Yesu gorngv, Ga'naaiv hngongx aah! Ih muonz meih daic loh. Weic zuqc ninh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac ndortv ninh nyei lingh wuonh, ndortv ninh nyei, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mv sienx kaux Tin-Hungh, daic zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv se gorngv mv dungx dorh minc zinh nyei, caamx baav nyei, baamh gen nyei ga'naaiv daaih, dorh daaih tiuv dorh yietc liuz mv haih daic nyei, dorh lingh wuonh daaih tiuv caamx baav oc, tiuv mbuo buatc taux oc. Naaiv Ging-Sou buangv nzengc. Yie bun mbuo mangc nyungc zeiv oc. Dorh lingh wuonh tiuv caamx baav nyei ga'naaiv, tiuv liuz za'gengh mbuo buatc oc, hnangv Esaau nor. Esaau mbuo buatc taux, ninh zoux dauh dauh dorn, ninh maaih dauh dauh dorn nyei hatc maaz, mv baac ninh hnyouv sie haic. Ninh hnyouv sie haic, ninh dorh dauh dauh dorn nyei hatc maaz mingh tiuv yietc donx hnaangx nyanc. Tin Deic Douh Sou 25 zaang 29 mingh taux 34 yiemc. Mbuo buatc hnangv Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otv oc, maaic Yesu, weic zuqc ninh dorh caamx baav nyei oc, dorh 30 norm zinh daaih tiuv oc, dorh maaic Yesu. Yiem Matv^tai Sou 26 zaang 15 yiemc. Hnangv Ndematv nor, weic hnamv baamh gen oc, ninh guangc mv zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic zuqc ninh guei baamh gen, ninh hnamv baamh gen, duqv caamx baav baamh gen nyei ga'naaiv oc, ninh guangc jienv mv fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc. Yie bun mbuo mangc nyungc zeiv camv dauh nyei oc, ninh mbuo dorh duqv caamx baav nyei ga'naaiv daaih, tiuv duqv yietc liuz oc, mv haih zitc nyei, tiuv ninh mbuo lingh wuonh. Mv deix mbuo buatc oc, mouz laanh mienh dongh mv deix oc, ninh mbuo zuqc daic, zuqc mietc, ndortv lingh wuonh, duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv, duqv donx hnaangx nyanc, duqv 30 norm zinh, duqv deix baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac ndortv lingh wuonh nzengc. Mv dongh deix saauv deix mienh naaiv, ndortv lingh wuonh se mv zeiz gorngv guangc maengc, ndortv lingh wuonh se zuqc mietc. Weic naaiv oc, yie daaih gorngv oc, mbuo mienh Ging-Sou gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac guangc ninh ganh nyei maengc, mv zeiz guangc ninh ganh nyei maengc oc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac zuqc ndortv ninh nyei lingh wuonh, zuqc ndortv lingh wuonh, fai gorngv ndortv dongh zuqc mietc. Deic nyuoqc oc, gengh maiv lamh longc, mv maaih jaax-zinh. Ndortv lingh wuonh caux guangc maengc se mv fih hnangv oc. Maengc naaiv liemh zeih haih daic nyei, lingh wuonh yietc liuz mv haih daic. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux naaic bun mbuo. Yaagorpc Sou da'feix zaang oc, mbuo buatc taux da'feix zaang 14 yiemc ninh gorngv oc, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc se oix zuqc hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dienv mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Lingh wuonh yietc liuz nyei yiem. Mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor, Ging-Sou ninh gorngv oc, cuotv dangh hnangv dangh mitc mi'aqv, hnangv biangh nor cuotv dangh dangh hnangv oc. Naaiv mbuo buatc taux mv zeiz hnamv taux minc zinh, mv dungx hnamv taux minc zinh nyei lingh wuonh nyei jauv naaic. Lingh wuonh, ndortv lingh wuonh caux ndortv maengc naaic maiv fih hnangv. Maengc naaiv cuotv dangh hnangv nzuonx seix mi'aqv, ziangx mi'aqv. Lingh wuonh naaic yietc liuz yiem tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc, yiem meih sienx fai mv sienx Yesu. Lingh wuonh se Tin-Hungh bun daaih oc, bun mbuo mangc taux nqaengh nqaengc nyei. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo duqv ninh nyei qiex lingh wuonh, mbuo mienh nyei waac gorngv oc. Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang 26 mingh taux 27 yiemc bun mbuo mangc taux hiuv nyei oc. Tin-Hungh aengx gorngv mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo, yaac hnangv mbuo nor bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau, ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. Yie gorngv lingh wuonh se Tin-Hungh bun daaih. Mbuo buatc taux lingh wuonh se maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin Deic Douh Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc oc, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv daaih, bun, nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv oc, maaih maengc nyei qiex bieqc ninh mbuo nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx dauh maaih maengc nyei mienh aqv, maaih sin nyei ziangh hoc. Ninh nyei lingh, ninh gorngv, naaiv mbuo buatc taux naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Mv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc taux mbuo mienh nyei waac gorngv lingh wuonh. Hnangv yie gorngv meih naaic mienh nor lingh wuonh oc. Ninh mbuo gorngv ziex nyungc ninh mbuo zungv maaih deix zungv hiuv duqv lingh wuonh oc. Mv baac yie ganh buatc hnangv nor lingh wuonh hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, biomv ninh qiex oc, maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng mingh. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh daaih. Liuz yiem Yaagorpc Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei qiex dangx mbuo daic nor, mbuo nyei qiex dangx nor, mbuo mv maaih maengc nyei ziangh hoc, mbuo nyei lingh wuonh cuotv sin oc. Hnangv nor mbuo nyei sin aengx nzuonx njiec nie, hnangv gorngv seix zaangc sou nor. Mbuo buatc taux lingh wuonh oc, Lingh wuonh nyei naaiv Ging-Sou naaic, lingh wuonh naaic mv daic. Lingh wuonh naaic mbuo buatc yiem deic nyuoqc fai yiem tin-dorngh. Mbuo buatc fih hnangv nyei, mbuo buatc cing nyei oc, lingh wuonh nyei jaax-zinh aqv. Lingh wuonh nyei jaax-zinh aqv, mbuo buatc Yesu daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Yesu daaih njoux mbuo lingh wuonh oc, mbuo buatc taux zuiz bun mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv, mv baac Yesu zuqc longc ninh ganh nyei nziaamv daaih zuoqc mbuo. Yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 18 yiemc taux 20 yiemc oc. Yiem Hipv^lu Sou yaac gorngv fih hnangv nyei, se gorngv Yesu mv longc ninh nziaamv daaih zuoqc mbuo oc, mbuo maiv haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic naaiv bun cing mbuo mangc taux gorngv lingh wuonh nyei jaax-zinh hnangv nor. Weic yiem Ging-Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh gengh maiv jaax-zinh. Mv zeiz gorngv ndortv ganh nyei maengc hnangv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Maaih mienh camv nyei, oix hnangv butv-zoih mienh nor. Butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov diuh waac-beiv fai waac-fangx oc. Maaih mienh camv nyei oix hnangv butv-zoih mienh yiem Lugaa Sou 16 zaang. Ziangh nor, ziangh naaiv baamh gen nor duqv lungh ndiev, mv baac daic nor ninh mbuo oix duqv tin-dorngh. Ninh mbuo oix hnangv nor oc. Oix hnangv dauh butv-zoih mienh nor, ziangh nyei naaiv duqv ciou zuqv dunc, nyanc orv hopv diuv njien-youh, mv baac daic mingh nor oix hnangv Laa^saa^latv nor mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo buatc cing nyei oc, butv-zoih mienh duqv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, mv baac ndortv lingh wuonh. Ninh zuqc mingh yiem yiemh gen. Ging-Sou ninh gorngv oc, meih mangc cing nyei Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc taux 31 yiemc mbuo buatc nor, ninh mingh yiem yiemh gen, ninh ndortv lingh wuonh, ndortv deic nyuoqc weic ninh mv sienx kaux Yesu. Maaih nyei oc, meih butv-zoih daaih meih haih sienx kaux Tin-Hungh? Yaac maaih nyei. Laa^saa^latv oc, sienx Yesu, jomc nyei naaiv baamh gen, mv baac ninh daic oc, duqv mingh tin-dorngh. Maaih mienh camv nyei oix butv-zoih nyei naaiv baamh gen, daic mingh naaiv hnangv Laa^saa^latv mingh tin-dorngh. Mv baac zoqc nyei mienh ginv gorngv, yie oix hnangv Laa^saa^latv nor, yie naaiv baamh gen mv gunv gorngv nzaaux hnangv hmeiv nyanc fai oc, mv gunv gorngv butv baengc daaih maaih baengc daaih juv zungv mangc mv faaux mueic daaih mbiec yie fai, mv baac yie sienx wuonv Tin-Hungh, sienx dingc Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv yie naaiv baamh gen yie yiem caamx baav hnangv, yietc liuz nyei dorngx se yie wuov tin-dorngh. Butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nyei nyungc zeiv yiem Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc taux 31 yiemc naaic, bun mbuo buatc cing taux i dauh mienh, maaih dauh butv-zoih mienh, maaih dauh mienh jomc mienh, benx fangx gorngv taux i nyungc maengc ziangh. Mbuo buatc taux i nyungc daic, i norm dorngx mingh, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv hnangv butv-zoih mienh, mv baac mv sienx Yesu daic mingh zuqc mietc, zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Jomc dangx douh dangx donx nyei mienh sienx kaux Yesu daic liuz oc, ninh maaih orn-lorqc, duqv mingh orn-lorqc dorngx, duqv mingh tin-dorngh. Naaiv mv zeiz gorngv oc, butv-zoih mienh ndortv deic nyuoqc, jomc nyei mienh tin-dorngh, mv zeiz. Butv-zoih mienh se gorngv sienx Tin-Hungh yaac duqv njoux fih hnangv nyei. Mienh jomc mienh mv sienx Tin-Hungh yaac ndortv deic nyuoqc fih hnangv nyei. Mv baac naaiv bun fangx mbuo mangc taux gorngv i dauh mienh ninh mbuo ginv oc, ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo zoux nyei. Lingh wuonh naaic za'gengh jaaix haic. Weic naaiv yie gorngv oc, duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh naaic gengh mv zic. Hnangv Yesu gorngv nor, duqv nzengc lungh ndiev nyei nyungc-nyungc, ndortv ganh nyei lingh wuonh fai zuqc mietc naaic gengh mv zic. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc lingh wuonh naaic gengh jaaix haic. Jaaix jiex baamh mienh, mouz laanh mbuo mienh mbuo maaih nyei naaic, mbuo nyei lingh wuonh. Jaaix jiex mbuo maaih naaic, weic zuqc lingh wuonh naaic Tin-Hungh bun mbuo daaih. Weic lingh wuonh naaic se Ziouv zeix daaih, maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo maaih qiex naaic lingh wuonh naaiv oc. Weic lingh wuonh naaic jaaix oc, weic zuqc hnyouv lingh wuonh naaic zic duqv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc oc. Yesu mv zuoqc saeng-kuv weic zuqc saeng-kuv mv maaih lingh wuonh. Saeng-kuv naaic Tin-Hungh gorngv hnangv ninh mbuo cuotv daaih oc. Nyungc-nyungc ninh zeix nyei naaic, Tin-Hungh nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix nyei naaic ninh gorngv hnangv cuotv daaih. Mv baac taux mbuo baamh mienh ninh longc buoz nanv nie oc, liuz biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih bun mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv bun mbuo haih ginv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic naaic lingh wuonh gengh jaaix haic, zic duqv Yesu daic zuoqc mbuo nzuonx daaih weic zuqc ninh bun mbuo jiez gorn daaih. Mv baac mbuo baamz zuiz leih go Tin-Hungh, ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, maaih lungh ndiev nyei ga'naaiv camv, longc weic Tin-Hungh, longc weic fu-sux Tin-Hungh. Naaiv lengc jeiv oc, hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai nor, kuinx taux butv zoih nyei mienh, mv dungx weic maaih nyei zinh nyaanh zoux maux, weic zuqc zinh nyaanh naaic mbuo kaux maiv wuonv, mbuo hiuv duqv nyei oc. Da'hnangv wuov dauh yie gorngv waac-fangx nor, wuov zinh nyaanh naaic mv haih tengx meih. Meih butv baengc daaih haih dorh meih mingh zorc baengc nyei lorqc, mv baac mv haih tengx meih longx. Naaiv mbuo buatc taux naaic gengh jienv gorx, kuinx taux butv zoih mienh, Mbuo mv dungx bun ga'naaiv dangv jienv mbuo nyei maengc, mv dungx bun mbuo mauv nyei hnyouv orqc, bun mbuo haih piatv dongh wuov jaaix jiex nyei. Mv dungx gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv mv baac zuqc mietc fai gorngv ndortv deic nyuoqc fai gorngv duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv, mbuo nyei waac gorngv ndortv maengc mv baac mv zeiz maengc lorqc, ndortv lingh wuonh. Mv zeiz gorngv guangc maengc, mv zeiz gorngv daic hnangv, mv baac daic liuz mingh ndortv deic nyuoqc naaic gengh mv zic. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor orqc. Jomc nyei mienh yaac maiv dungx mueic jieqv fih hnangv nyei orqc. Heuc butv-zoih mienh mv duqv zoux maux, mv duqv kaux taux nyaanh nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei, Ging-Sou yaac gorngv mbuox taux jomc nyei mienh heuc ninh mbuo mv duqv mueic jieqv. Jangx duqv yie gorngv wuov diuh waac-fangx nyei orqc. Mv dauh butv-zoih mienh caux mv dauh mienh lunx mienh gorngv waac nor, butv-zoih mienh mbuox mv dauh mienh lunx mienh orqc, mv faaux duqv meih mueic jieqv, mv zic duqv meih mueic jieqv. Maaih mbu'ziex norm biauv baac yietc nzunc yiem duqv norm, maaih mbu'ziex norm cie baac yietc nzunc geh duqv norm. Mv gunv gorngv maaih ga'naaiv nyanc ndaix camv baac yietc nzunc nyanc duqv donx. Naaic mv faaux duqv meih mueic jieqv. Ninh mv haih maaiz gauh lunx deix, mv haih maaiz gauh wangc siangx deix. Mbuo buatc taux naaic jangx duqv naaic norm waac-fangx orqc, mbuo mangc taux mv dungx mueic jieqv, mv fungc mv faaux duqv mueic jieqv. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Haaix dauh mienh hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nyei mienh aeqv, ninh mbuo nyei maengc haih hingh jiex mueic jieqv nyei jauv. Mbuo haih mv mueic jieqv baamh gen nyei, mv hanc baamh gen nyei, weic zuqc mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic, mbuo mv maaih hnoi haih dingh mv mueic jieqv. Sienx Yesu nyei mienh haih buangv hnyouv buangv eix ziangh yiem naaiv norm seix zaangc, weic zuqc ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maaih buangv nyei maengc, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Buangv hnyouv buangv eix nyei maengc weic zuqc ninh mbuo mbenc ninh mbuo maengc mingh tin-dorngh. Maiv gunv maaih fai jomc yiem norm seix zaangc sienx Tin-Hungh mienh naaic mv jienv. Se gorngv mbuo qiex dangx naaic, meih maaih haaix nyungc baac meih mv haih dorh duqv mingh. Jienv nyei orqc, bun mbuo mangc taux naaic. Meih hnamv daaih ih hnoi meih qiex dangx nor, haaix nyungc jienv bun meih? Meih maaih nyei jienv nyei fai orqc? Mv jienv lorqc. Mv baac meih mingh nyei haaix norm dorngx jienv bun meih? Weic zuqc meih qiex dangx norm ziangh hoc orqc, hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv i dauh qiex dangx sin biopv njiec ndau, maaih dauh fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh zuqc mingh yiem yiemh gen. Meih mingh nyei dorngx naaic jienv dongh meih qiex dangx nyei ziangh hoc, mv zeiz gorngv meih maaih nyei. Maiv dungx laaix oix butv zoih, maiv dungx weic oix butv zoih yiem naaiv seix zaangc torngv jienv orqc, bun meih piatv tin-dorngh. Mv dungx oix duqv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc liuz ndortv meih nyei lingh wuonh, hnangv mienv dorh daaih seix Yesu nor. Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie bun nzengc mv deix meih aqv. Zungv zeiz ninh nyei mv baac ninh guaih laengz. Yiem mbuo nyei maengc mv dungx bun mienv laengz nduov meih gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux meih duqv nzengc mv deix aqv. Mv gunv hnangv nor baac, liuz bun meih ndortv deic nyuoqc, bun meih ndortv meih nyei lingh wuonh, gengh jienv gorx bun meih. Butv zoih mienh hngongx nyei waac-beiv orqc, jiez gorn mbuo doqc taux naaic yiem Lugaa Sou 12 zaang. Mbuo buatc lorqc, ninh jiez gorn naaic maaih dauh mienh tov Yesu tengx ninh mbuo paaiv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Ninh caux ninh gorx hnamv daaih ninh die paaiv bun ninh mbuo, ninh die nzuonx seix fai ninh oix Yesu tengx ninh paaiv deix ga'naaiv bun nqoi. Yesu gorngv mbuox ninh orqc, meih zuqc faix fim. Mv zeiz gorngv meih duqv nyei naaic, mv zeiz gorngv meih mv duqv, meih duqv nyei meih mv buangv hnyouv orqc. Meih zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo weic haaix nyungc, mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih zien maengc maiv zeiz yiem naaiv deix ga'naaiv. Maaih mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo maengc naaic yiem dongh ninh mbuo maaih nyei orqc. Maaih deix naaic ninh mbuo dorh ninh mbuo butv nyei ga'naaiv, zoih nyei ga'naaiv daaih, ninh mbuo maaih ga'naaiv daaih naaic ninh mbuo nyei maengc dongh naaic. Mbuo buatc lorqc, butv zoih mienh dongh maaih baengc nyei mienh, mbuo hnamv daaih deix ga'naaiv naaic maaih jaax-zinh bun ninh mbuo nyei fai? Yesu gorngv nyei waac-beiv naaic taux hngongx nyei butv zoih mienh naaic, donv taux mbuo heuc mbuo mv dungx mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Weic zuqc mv deix naaiv mv maaih jaax-zinh. Hnangv dauh butv zoih mienh ninh gorngv, O, yie gengh maengc longx gorx, yie gengh nyanc nyanc mv hingh, nyei lamz nyei lingh ndeic duqv longx gorx, yie zuqc gomv domh lamz daaih dapv deix ga'naaiv orqc. Yesu gorngv, Ga'naaiv hngongx aac, ih muonz meih daic loh. Butv zoih mienh oix mauv, mienh jomc mienh oix mueic jieqv orqc. Naaiv naaic mbuo buatc taux fangx nyei naaiv baamh gen hnangv nor. Butv zoih mienh naaic ninh mbuo duqv ndongc haaix camv mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih gaux, weic zuqc ninh mbuo duqv jaa camv, ninh mbuo hnyouv jaa kungx, ninh mbuo oix duqv camv jienv faaux. Mv baac mbuo buatc mienh jomc mienh ninh mbuo yaac mueic jieqv, mueic jieqv taux butv zoih mienh. Maiv gunv mauv fai mueic jieqv, mv deix i nyungc naaiv benx zuiz fih hnangv nyei. Butv zoih mienh meih mauv orqc, mienh jomc mienh meih mueic jieqv, mv deix i nyungc naaiv benx zuiz fih hnangv nyei. Weic mbuo dorh ga'naaiv daaih zoux gauh jienv mbuo nyei maengc. Mbuo maiv bangc Tin-Hungh, ziouc bangc ga'naaiv oc. Taux daic nyei ziangh hoc zinh nyaanh maiv haih tengx duqv. Zinh nyaanh yaac maiv haih bun mbuo nyei maengc gauh ndaauv deix, maaiz duqv mbuo nyei maengc, fai mbuo nyei ziangh hoc gauh ndaauv deix oc. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo buatc oc, butv-zoih mienh daic camv gorx yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev. Ging-Sou gorngv mv laanh mienh naaiv hngongx nyei butv-zoih mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh laaic duqv gorngv ninh nyei maengc, ninh nyei jaax-zinh naaic yiem ninh maaih nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, meih mbuo nyei jaax-zinh mv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Mbuo nyei jaax-zinh oc, se yiem duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Naaiv daic liuz, mbuo buatc taux daic liuz maaih zoux cuotv haaix nyungc oc? Baamh gen nyei zinh nyaanh fai ga'naaiv naaic se caamx baav nyei jaax-zinh hnangv. Liemh zeih butv zoih nyei mienh, mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen oc, liemh zeih oc butv zoih mienh benx mienh jomc mienh. Hnangv nor, ninh butv zoih gorngv dauh butv zoih mienh yiem naaiv Lugaa Sou oc, naaiv mbuo buatc taux, yiem naaiv Matv^tai Sou naaiv mbuo buatc taux Lugaa Sou 12 zaang, Matv^tai Sou 6 zaang naaic, butv zoih gorngv liemh zeih daic mingh benx mienh jomc mienh, ninh daic liuz mingh ndortv deic nyuoqc. Naaiv hnangv nor, liemh zeih butv zoih mienh oc, yiem naaiv baamh gen daic benx mienh jomc mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yesu gorngv, Ga'naaiv hngongx aac, meih maaih nyei zoux cuotv haaix nyungc aqv? Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, fai oc, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv nzengc lungh ga'naaiv oc, ndortv ninh lingh wuonh, ndortv deic nyuoqc, wuov dauh oc maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Dau nyei waac oc, maiv maaih lamh longc. Maiv maaih lamh longc. Mbuo nyei maengc se jaaix haic. Maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen haih beiv duqv taux mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo maaih nyei yiem naaiv baamh gen oc, oix zuqc longc weic mbuo haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, longc weic Tin-Hungh, longc weic mienh, weic bun kuv fienx haih gormx lungh ndiev. Maiv dungx piatv tin-dorngh, maiv dungx bun meih lingh wuonh zuqc ndortv, fai gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc meih mauv, weic zuqc meih oix duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Maiv dungx piatv Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo nyei maengc. Maiv dungx piatv qangx dongh mbuo haih longc, mbuo haih longc dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei, haih weic bun mienh haih kuv fienx, bun mbuo haih duqv mingh, haih duqv yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv gengh jienv gorngv yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei maengc zorngv mbuo haih ginv oc, duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac ndortv lingh wuonh, mbuo ginv naaic fai? Fai gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo maaih Yesu gaux bun mbuo, weic zuqc maaih Yesu mbuo maaih nyungc-nyungc. Naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv mbuox mbuo, naaic benx hngongx nyei. Ninh gorngv heuc mbuo, se gorngv mbuo duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac ndortv mbuo nyei lingh wuonh, maaih lamh longc nyei fai? Maiv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu Giduc, buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo maaih nyei. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih, yiem naaiv seix zaangc maaih seix zaangc nyei ga'naaiv, bun mbuo mv dungx bangc kaux seix zaangc nyei ga'naaiv, mv baac bangc kaux Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo maaih nyei, longc dongh mbuo maaih nyei weic bun kuv fienx haih gormx lungh ndiev. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv goux jienv mbuo.